Lakhain Korahini Sarupathar constituency keparlo Paklangso number 1 along APHLC 6th schedule awareness lapen mass joining kepadupon. Lasonsi Bangso amayalong longkamal bepen mai cariponsi chun bangdian timungpen maike phalamthi pachini ponlo. APHLC pen mass joining amayalong Alhuyaman pen APHLC amai pujai kathar lapen APHLC lamdai sarpu angtong ingti 29 by thalangso LA pen mai pu Bikram Hanse lapen APHLC women wings amai phi Rita Kram sapi chetongdun. Labangso 6th schedule awareness lapen mass joining ke padu pona mailong BJP Congress ai lapen independent along kacir Abdun aradatum amithang a party Cheokangsi lapu JI Kathar ke Japon All Party Hill Leaders Conference mati APHLC along kadukawe donthong kebra trok ahem tunatum chepa ogdon rentilo. Lasonsi Karbi Longri Kevir Jiang Angnang Lerok Apita Karbi Angla Autonomous Council Kacari Ponatum Kachini Nepin Asonsi Pemandet. Lasi non APHLC asong pen Indian Constitution arona lualong ketok ateng mithang ke longri aparman kachesong pachun vek nang jipura hawarara ratumaphan klardak pen than pachini pon. Bukajan pen Lawrence Lekhe Lotiki News Karbianglo. Awareness ka mass joining ajai mek kepada pon puthak nang lihin pen na. Pinidak paklong klam paklong kam paklangso nomor 1 along nitum dak meeting dulu mass joining along mass joining schedule awareness pinidak family thom kebra family Karbiang long APHLC along BJP Congress ESDC PNCOC nilum HSDC APHLC along si nang join dulu tema non ke kaciki thai wede lo ke di muni itu lapen non litum ke lo teng pensi jata ke than lapen ahok alam se claim pen pot ni tum han kaciki lo lapen non bang ko hilang ko nitum sini lahelo ka chingrum nitum pu bom chingrum nahi pedi lahelo ka chingrum ke la alidar tum chingrum chor bangali apuli mulu ka tum chingrum nahi non mulu ka tum ka chingrum hala sohon ini tumhanang ki puke kedamta mala julam social media lang chan club akai angtong tiga thar pan ke jai kathar pangkri ve pu la sodap kan ko an hok la ke hala BJP to RSS bongo sena to se ke non heta neli pulo ke di akes ke neli ke राजनैतिक इतिहास neli si pulis pe ke ceda amar angtong iti fan restaurant yo amar hala fan meni ko anje la biye presiden pan pache bong nang ko ente la postar rang akai angtong tiga thar pan bipon bedel so pathak ke pot la ke ni chini ne jo bipon be opini ke kali la kedamtang la postar keselam इंडिया लोग के नींद के हांग लो dole akai oh PS mat anu ka pre tung lai ni lagi nang ning ke hang lo ke nang le phana pu nang star ko ra tum se mai ke nang le phana constitution arong ka kan la ke nili tung gali jok sa po ni itu ganti apa gitu nehru kan itu jok ka bipo so tak kasi itu ganti alar ke dang Samsung sing tilo ganti po ta bipo tapi la kaili tu mapona la pension sing ke wana bipo der nang ila hello Allah joining program laki BJP Congress don't hong don't ahem tun atun APHLC along nang cepa ogdun tangluk atema ladak radatum kachini atapong dulu hok APHLC hempring kifan party 1969 and inkan hempring manlok non uthot APHLC bensi regional political party bensi hempring wadeko Telangana tumta hempring alalitum national party chiri pupsila tumta regional party pangtang Lasi Karbiang long is West di Mahasaw atok ano sitami kibiki atok kami sitami APHLC hello hok regional party po Radbet Chinisi
Pilih thot sitame mas joining program isu pathar constituency kedopan lo lapen ladak rakyat kacimong ladak munit abhai doolo lapen dobom lo silon bilang sitame ato kabe sitame BJP pen Congress pen ASDC pen ato kabe APSL silang nang cepat ji abang ku abang pi topik kasi ladak reporters sa tumana bhan nilitum ning cinduk piklo athima nang litum reporters tu pen ajoksi ahin sitame rakyat pacini lo Arnam Hirjume reporters doana phanda Arnam Hirjume pedona la pekar biang lo business mahasau aphan sitame Arnam Hirjume pedona la pen ilitum hembrek long lete ilitum sangane hembrek long lete hembrek long lete ipis nasib behind nang ma jai kathar sar behind nang ma autonomous power pilong nang ma tangkali ke kali rat se ke no autonomous no autonomous